bonito de todos modos. Bueno, espero les haya gustado. Ahí sigan viendo los que siguen. Ok, planes de nuevo. Vamos a meternos otra vez. Vamos a ver. Ay, bonitos recuerdos cuando iba allá en el rancho así entre lodo, hombre. Es bonito. Dale para pasarme para qué lado. Sí. Voy atrás de ti, no se ve. Muchacho. Dale, métete, mira. Él lo trae 4x4 y aún así le hizo. Qué bueno. Sí la hizo. Y sin 4x4. Estuvo bueno. Ok, bueno. Vamos a ver, estuvo divertido. Vamos a ver qué más.
quiere no quedarse, se queda. Y cuando uno quiere que patine, no patina. ¿Cuándo le va a atinar? Ven los hoyos bastante feos, pero en realidad trato de entrar atravesado también para que patine más, para que los hoyos están horribles. Los hoyos están horribles, pero porque ya me quedé atascado. Ya no me agradó, ya salí. Este está loco. Este es el de mi otro hijo, él trae un... Ay, ¿qué móvil trae este carajo? Ah, caray. Ya no me acuerdo que se agarra poniéndole una cosa y otra a los carajos. No me acuerdo cuál trae. ¿Le vas a dar? ¿Le vas a dar más? Pegó muy duro. Ay, ay, ay. Así debe de ser. A ver, aquel día. ¿Qué tiene aquel? Vamos a ver a Brian. Ahorita vemos. No creo. Sí, mira. ¿Quieres meterte? ¿Cómo? Ok. Pura agua. Bueno, déjame, me paso para acá. Como que está un poco lodoso aquí. Ay, Dios. Ok, ahí está. Porque
más para que se alcancen a ver. El primero es el mío, el segundo es de mi hijo Junior y el tercero es de Brian. Tenemos estos carritos para jugar, venir a jugar. No sabíamos de este lugar, pero ya lo descubrimos. Nada más que no está como esperaba, pero bueno, quisiera que tuviera un poco más de lodoso, pero bueno, allá lo traeremos otro. Bueno, hasta luego, bye.